polubiło? A co tam się w portasach polubiło? Obślałam się? Obsrałam się? Co tam się polubiło? Halo? Halo? Ojej. Siema. Ой, спать się chce. A tam kubka siedzi, tak? Ati, Ati, Ati. Ati. Ati, Ati, Ati. Ati, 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 ti, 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 ti. A mam nagrodę. Ati, Ati, Ati. Spadaj. Co, mógł spadać, jechać? Czy... Ati, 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 Ati. A dzień dobry pani. Afela, powiedz tata, afela, narobiłam w pampela. Chodźcie, przybierzemy.